hijo. And when the third child was born, entonces Lea recapacitó. That's when Leah reappeared. Entonces Lea dijo, este lo voy a tener. Said that this one I am going to have. Y le puso por nombre Judas. And gave him by name Judah. Este lo voy a tener. This one I'm going to have. Para alabanza al Señor. For worship unto the Lord. En toda la Biblia, hermano. In all of the Bible. En el capítulo 29 del libro de Génesis. In chapter 29 of the book of Genesis. Aparece la palabra alabanza a Dios. Is where the word worship to God appears. Fue una mujer que dijo, alabaré a Jehová. It is a woman that said, I shall worship. ¿Cuántas de las mujeres pueden dar un aplauso al Señor? Hay hombres que siempre viven señalando a las mujeres. Yo quiero que usted le dé un aplauso al Señor. No fue ninguno de los grandes profetas. It wasn't any of the great prophets. Ninguno de los hombres creados y nacidos en la palabra de Dios. No, was it any of the great men that were born? Que alabó a Dios. That worshiped God. Que ofreció alabanza verbal a Dios. That worshiped, offered a verbal worship. Te alabaré, oh Jehová de los ejércitos. I will worship you, oh Lord of nations. Porque el hombre me despreció. Because the man despised me. Mi padre me vendió al hombre que yo no amaba. My father sold me to the man I didn't love. Mi padre me obligó a estar con un hombre que no me amaba. My father obligated me to be with a man I didn't love. En este hijo. But in this child. Yo he encontrado tu gracia. I have found your grace. Yo he encontrado tu amor. I have found your love. No, que el hombre no me ame. What the man that doesn't love me. Tu Jehová me ha probado. You, Lord, have provided que tú me amas. That you love me. Que tú me amas. That you love me. Aunque los hombres no te amen. Even if men don't love me. Jehová te ama. Jehová te ama. Mujer de Dios, Jehová te ama. Hombre de Dios. Si la mujer no te ama, Jehová te ama. Aunque todo te dejen, Jehová con todo te recogerá, dice la palabra de Dios. Conocer a Dios es valorar lo que Dios nos ha dado. It's valuing what God has given us. ¿Cuántos de los que están aquí valoran a sus esposas? How many of the ones here value their spouses? Mis hijos, levanten la mano. Gloria a Dios. No, sin problema con que llegue. Oiga lo que dice la Biblia. Es la única confesión. It is the only confession. En toda la Biblia que Dios hace. In the entire Bible that God has. Tú voy a repetir eso otra vez. I'm gonna repeat this. Es la única confesión. It's the only confession. Que Dios. That God. Dice en su palabra. Says in his word. Oiga lo que dice la palabra. Listen what the word says. No es bueno. It is not que el hombre esté solo. Piense usted que Dios. Think about it, that God es parte del hombre. Is part of man. Pero él dijo que el hombre estaba solo. He said that the man was alone. Porque la mujer es tan extraordinaria. Because the woman is so extraordinary. Que dice y le haré ayuda. And because he says I shall give him help. Pero como hablábamos con Joyce, mucha gente entiende que la palabra ayuda lo interpretan en el término dominicano o boricua. And speaking with Joyce, people think of help as in expressing it in a way that's either Dominican or Puerto Rican. Sí, sí, porque la palabra ayuda. Yes, because the word help. En español. In Spanish. Ayúdame a limpiar tus zapatos. It means help me clean your shoes. Ayúdame a comer. Help me to eat. O sea, la mujer no tiene nada, ella ayuda. Yeah, you know, the woman doesn't have anything, she just helps. No. La palabra ayuda. The word help. Oiga dónde va. Look at where it goes. La Biblia dice. Bible says. Oiga. Jehová es mi ayudador. The Lord right. is my helper. Hallelujah. Hallelujah. All right. Hallelujah. La palabra ayuda. The word help. Significa salvación. It means salvation. Significa bendición. It means blessing. Significa escudo. Amen.
Tu mujer es tu salvación. Si usted ama a su mujer, tú le dices, tú eres mi roca, tú eres mi salvación. Mire, de la misma manera que usted me ve predicando, yo le digo así a mi esposa. Guys, the same way you hear me preaching this, I say this. Yo soy romántico que se acabó. I am romantic to no end. No. Y que suba la bandera de Puerto Rico. A mí no me importa. Yo he enseñado a esta iglesia. I have taught this church. Y vuelvo y lo digo otra vez. And I will say it again. Nunca discuta con su esposa. Never argue with your wife. Y mucho menos le gane. And definitely don't win. Porque si tú peleas con ella a las 8. Because if you fight with her at 8 p.m. Y le ganas. And you win. Pobre de ti. They're bad for you. Porque a las 11 de la noche. Because then at 11 o'clock at night. You lose. They're like, damn. Tú pierdes la pelea. You lose the fight. Porque ella te va a decir, ay, va a ser. Because she's going to say, tengo dolor de cabeza. Tengo el. Me duele el estómago. My stomach hurts. Pierde a las 8. Lose at 8. Y gana a las 11. And then win at 11. No peleen en su casa, hermano. Don't fight in your house. Mucho menos con alguien tan maravilloso como la mujer. Much less with someone so marvelous as la mujer. Dios la creó para ser idónea. Woman God created to be unconditional. ¿Sabe lo que significa idónea? You know what unconditional means. Luz idónea significa que nadie es como tú. It means, mama, there is no one like you. Idónea significa nadie como tú. Unconditional means no one like you. Pero si un hombre, muchacha, no me la categoriza así. Don't categorize like this. Si el muchacho no cree que usted es una reina. If the young brother thinks that you are not a king. ¿Tú sabes por qué? Porque él no es rey. You know why? It's because he's not a king. Pero usted es reina, usted es reina, usted es reina. You're a queen, you're a queen. Usted no se puede casar con alguien que no sea un rey. You cannot marry someone that is not. No necesariamente tiene que venir un caballo blanco, puede venir en una bicicleta. Doesn't mean that he has to come on a white horse, but yes, he needs to be a king. Tú tienes que buscar tu lugar. You need to find your place. Hay gente que